Gaat mij nu voornamelijk om het verkeer dat 's morgens in de benedenstad zit en dat 's middags naar boven moet, naar de boulevards en omstreken, op de meest efficiënte wijze door de city te loodsen. Al het verkeer van de benedenstad naar boven moet door Laan Holland. Dat is de bottleneck. Uit deze cijfers hopen wij nu te weten te komen van wat de capaciteit van Tanah Abang is. Gimana nih? Lah kambing kong gue mana? Pada kemana tuh kambing? Ada banyak orang begini nih. Ini Batavia. Gile bener kebon engkong gue nih. Siapa yang berani nancepin ginian di mari? Dah. Apa kata engkong gue nih ntar? Dah, gue pergi mana nyabutnya beginian? Buset, gede banget lagi. Thank you. Apaan lagi nih? Juga di rumah mana nih, adem sini nih. Pas sendal dulu lah, buru-buru dah. Mau ngapain? Ini bukan kalengan, Bang? Bukan. Lah, ini air begini banyak. Enak gue berendam. Iya, tapi ini buat tempat wisata, tempat masyarakat. Tempat wisata apaan, Bang? Tempat orang mencari hiburan untuk melepas kepenatan hidup. Tapi bukan buat berendam, buat tempat berenang, bukan buat tempat nyemplung. Nggak boleh. Kobangan. Iya, nggak boleh. Bukan empang ini. Nah, kebo pada kobangan di mana, Bang? Nah, ini kalau mau berenang di sini nggak boleh. Kalau mau di kolam renang ada tempatnya. Gitu ya, sekarang aneh-aneh aja. Gimana? Dulu perasaan gue ada kalenan main nyemplung aja. Iya, zaman Ini. dulu, zaman sekarang udah berubah, aturannya sudah beda sama zaman dulu. Oh. Nggak bisa langsung nyemplung. Di dalam juga ada besinya, ada listriknya, bahaya. Listrik apaan tuh, Bang? Listriknya itu yang bikin nyala lampu, yang bikin nyala alat-alat elektronik. Kalau ente nyemplung, tak kesetrum, buka, kena besi. Yang rugi siapa coba? Kan ente sendiri. Iya, bisa bonyok gitu ya. Iya, makanya. Waduh, kagak dah. Hati-hati, jangan asal nyemplung. Aduh, Mau ke Ciliwung gimana? juga kan sekarang kan nggak bisa. Ya udah deh, Bang, makasih, Bang. Oke, sip. Makasih, Bang. Ya, sukses. Aduh, kita cari kalenan lain, Bang. Ada di hotel Indonesia. Kolam renang. Anjing, kalah mulu gue. Nah, pas banget nih ada orang sini nih. Gue tanya. Hah? Kita mana orang ya? Hah? Bener nih, lu mirip gue sih. Lu tuh yang niru-niru gue. Apaan? Gantengan juga gue. Nih rambut gue nih, lihat keren. Gimana sih? Nah lu ngapa mirip banget gue ya? Dah. Engkong gue aja kagak mirip gue. Babe gue apalagi. Terus nama lu siapa? Nama gue Mat Kribo. Buset, sama kayak rambut lu Kribo. Gue anak Pondok Indah. Tahu kagak lu Pondok Indah? Gue bingung nih, gue nyasar sini nih. Nah, lu sendiri anak mana? Kalau gue mah anak Srengseng. Nama gue Mat Keder. Bo, gue lapar nih. Dari tadi gue muter-muter, gue bayar pakai duit, kagak ada yang mau ngasih gue makanan. Kagak laku katanya. Ini beneran gue punya duit. Gue kasih lihat tuh nih ya, gue kasih lihat. Buset, kagak percaya juga lu. Nih, lihat nih. Tuh, lu lihat noh. Duit kan? Masa dibilang kagak laku begituan? Gimana? Duit mainan ini. Coba deh. Kayaknya sih duit beneran. Cuma udah nggak kepake sekarang, Bang. Coba aneh tanya Mbak Google ya. Oh, pantesan aja. Ini udah tahun 88. Sekarang udah tahun 2018, Bang. Mungkin kagak ngerti gua. Semua lu kagak ngerti. Lah gimana nih? Lu ada kagak cara gampangan? Biar gua dapet kerja. Udah deh, gua bantuin deh. Yang gampangnya ya. Gua bantuin biar lu dapet kerjaan, Bang. Cakep lu sekarang. Udah kayak gini lu ngider sana, ke gedong-gedong. Kali lu dapet kerjaan. Iya kan? Deh, Ini sono lagi. Lu yakin kayak begini nih? Jadi gini nyari kerja di Jakarta. Kudu kayak gini ya. Ya udah deh, gue jalan dulu dah. Orang gila, orang gila, orang gila. Lu ngapain ya? Orang kagak kagak di mari. Akhirnya gue dapet juga kerjaan nih. Ah, gua udah lah. Wah, buang-buangin juga deh. Wah, narik bajai kita akhirnya, ya kan, keliling Jakarta. Pokoknya lu subscribe ya.